Loi le pai te ho, veleu chun tuni kho hin video khat hin sem kit u hitin. Min CCTV camera amang in CCTV camera neilou ho in, hiche mobile a jong hi CCTV camera kifit thei hi ti hi kaga seidoh nom in. Hoilai um jongle insunga um hitin polang ho sese jong vet vet jeng thei hi. Adeh sena hiche hi poimo dinga kaginchat chu inam gollhang ho, gamgi dunga um ho in amanchah thei diuvin kagel in. Hia chu hiche video hi khoptah a kahin sem ahi in. Ana veu hitin, jongle ana share u hitin, follow jong bol u hitin, subscribe jong bol u hitin, ti hi kahung taona ahi je. Hiche camera hi fit na dinga chu ipi ipi ngai ham ti chu kahin sei ding. Hiche hin veleu chun amasapen a hin hiche phone ni angai in. Hiche hin veleu chun at home video streamer akitin khat hi. Khat hi at home camera akitin. Hiche teni hi phone chom chom a install nabol u angai in. Hiche install nabol jou tengle ipi nabol ding ham ti hi kahin sei ding ahi in. At home video streamer kiti hi ahile, hoilai chu camera chu fit ding ham. A fit na hi chu mi hung na ding lang ham a chu fit ding. Chuteng le khat hi ahile at home camera kiti hi in muna nakoi ding, hiche a kona chu mi navet ding. Tun, hiche teni hi open ga bol leu hen, open ga bol leu hen, ga veu hite, hiche open ga bol ding kati kahin vetsah. Hiche open ga bol ding kati. Install nakibol masat na ngai e. Hiche hi le veleu chun, hiche hin veleu chun. Hiche open kabol hitan. Hiche a hi het ding khat chu veleu chun. Khat pa hi, hiche camera hi, hiche a hi scan kabol ding. Veleu. At home camera pa a chu scan bol ding. Scan ibol jouva connect ahi jou tengle, hitia hi bol ding hitai ga veu. Hiche pa hi camera chu hitan. Hiche veleu chun. Lang hi ga kap ding kati, hiche khu kap hi in. Hiche khu kap hi in, hiche hi veleu chun chulai a hi. Akapna ho khu kimu hi. Veleu chun. Hiche in muna um chu ahi. Tua hiche hi lai hin dalhang katin room sunga kadalhah ding hi veleu chun. Room sunga kadalhah ding, hiche hi, hiche camera pa hi. Kachoi, katol le le, kitol hin chu. Langa thopanga kaga koi le. Hiche hi, na. Hiche hi. Hiche hi. Hiche hi, hiche lai thopang khat hin ga koi ing katin. Hiche veleu chun hiche thopanga kakoi hi in. Insunga phone kahin dalhah pa chu kahin vetsah kit ding. Hiche veleu chun a. Hiche veleu chun tua insunga kahung lut hin polanga thopanga kahin tun hin camera chu hiche khu. Hoitah a kicheh sel a kimu hi. Hia chu hiche hi thil che dan kahin sei hin tuhin insunga hiche camera kakoi hin. Ijemtia abol thei lou jong um maithei, QR code tua streamer pa a khu QR code generate bol a, hiche pa a hi home camera a hi scan bol ding ahi, chuteng le connect hing ding. A connect ding dan jong kahin sei hin chan chu hen lang, hiche CCTV camera banga man thei hi ti chu kahin seidoh hin tele.